Otoria Ngai ũtũraga muoyo. Ndoka mbere yaku mũthamaki wa muoyo nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre ya Kenya ũrĩa ĩkoretwo ĩna thĩna mũingĩ. Kumekuwa na mashida mingi, Mungu wetu tunakuomba kubali kubadilisha roho ya kiongozi wetu ambaye siku moja tuliamuka tukaenda tukamchagua tukiwa na moyo moja. Mungu wetu tulienda kumchagua, hatukuwa tumejibakishia. Mungu wangu, kama venye ulienda, kama venye uliingia kwa roho ya mfalme mmoja usiku ukamuongelesha, kubali kuingia kwa kiongozi wetu, kubali aone ile kitu inaendelea. Hata kama ni kufungwa macho, kosi hata mtu anaweza akafungwa macho, kosi ni mtu wa kawaida. Mungu wangu tunakuomba, badilisha roho yake, badilisha roho yake, aone umwagakaji wa damu ambao umekuwa ukiendelea. Mungu wetu, wewe ndiye una funguo za kifo. Tunakuomba siku ya kesho, simama kati, mfalme wa amani. Simamisha umwagikaji wa damu. Mungu wetu, wewe ndiye unaweza, mfalme wa amani. Hawa ni watoto wachanga ambao wanatoka kwenda kuandamana. Mungu wangu, kubali mfalme wa amani kuingia ndani ya kila mmoja, na sana sana ingia kwa mfalme ambaye ni presidenti wetu. Mpatie hekima ya kutuliza hiyo vita mfalme, mpaka ifike mwisho. Mfalme wa amani, ni uchungu mwingi tukielekea siku ya kesho. Mungu wetu, wewe ndio usimamisha mfalme. Tunakuomba, simamisha vita ndani ya Kenya yetu mfalme. Simamisha, kwa vile wewe ndiye uko na kila